Halo, sadang siaran langsung, cek lo. Dari radio RRI Padang. Apo? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, sahabat budaya, sanak saudaro di salingka ranah Minang, sarato nan ado di parantauan bagai. Alhamdulillah, malam kini ko bisa basuo kito baliak dalam sabuah program khusus nan mangupas, nan mangupeh satantang ajaran-ajaran ataupun nilai-nilai budaya nan ado di dalam Patatah Patitiah Alam Minangkabau, dalam program Patatah Patitiah Alam Minangkabau. Nah, sahabat budaya, sanak sudaro, salamo ko kalau mandanga Patatah Patitiah, kito pasti terlena, ya nak? Baitu indahnyo susunan katonyo, baitu indah pulo cara mambawaannyo, apo lai dek urang sakelas Mak Katik, ya nak? Baliau ko iyo bana lah masak istilahnyo di Patatah Patitiah Alam Minangkabau ko. Nah, untuk itu, acara kito Patatah Patitiah Minangkabau ko malam kini tetap jo Mak Katik, atau namo ketek baliau Musra Dahrizal, jo gala Katik Rajo Mangkuto. Dan baliau ko, sahabat budaya, bukan sumbarang urang pulo ko. Baliau lah manjadi utusan ka lua nagari bagai dari Sumatera Barat ko untuk memperkenalkan adat budaya Minangkabau, dan baliau manjadi dosen luar biasa pulo di bidang adat Minangkabau ko. Nah, untuk itu, sahabat budaya, malam kini kito akan mau mangupeh satantang topik nan ka kito bahas, yaitu adaik diisi, limbago dituang. Nah, mandanga apa tadi tu, ungkapan kato, pastilah sanang, kito nak. Adaik diisi, limbago dituang. Dan sahabat budaya, sanak saudaro pastilah acok mandanga kato-kato ko. Namun, baa bana isi dari adaik diisi, limbago dituang ko, dan baa penerapannyo dalam kehidupan sehari-hari, sahabat budaya, sanak saudaro? Beko kito cubo mangulik-ngulik, ya, dari Mak Katik kito ko. Yolah, sahabat budaya, kalau baitu kito sapo lah Mak Katik kito nan lah tasambuang basamo ambo di hubungan Zoom RRI Padang malam kini ko. Dan acara ko, sahabat budaya, di sampiang di radio ko, bisa pulo ditonton di channel YouTube Pro 4 RRI Padang. Molah kito sapo Mak Katik di ujuang Zoom kami malam kini ko. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, Mak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Malam, Aditya. Iyo, Mak. Ya. Lai segeh nampak malam ini, Mak, eh? Alhamdulillah, soalnyo kan awak kan taragak lo. Ah, tu, Mak. Taragaknyo, Nan mangupeh tadi tu, kalau bahaso lamonyo kan manyingkok. Manyingkok, yo, batambah ilmu, Bapak. Manyingkok, manyingkok nan talamun. Iyo, batua. Manyingkok nan tatimbun. Iyo, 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 batua. Manyingkok nan kabua-kabua. Cuma, ado masalahnyo, Cik. Ah, apo tu, Mak? Kalau manyingkok tu, tu entah nan kabua manjadi tarang, ndak? Bana. Ya, tapi sabahagian kawan-kawan manyingkok kini ko nyo makin diaru makin karuah. Itu mah ya. Mungkin dek maru koko asa maru so mungkin ndak, Mak? Ha? Itulah babarapo kali Amak cubo manyingkokan. Iya. Kalau kito akan berdiskusi tentang adaik, iya, itu mestinyo kito ndak berdiskusi kalah manang. Iyo, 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 iyo. Kito berdiskusi mancari paham nan hakiki tentang adaik itu sendiri. Apokoh masih tega-teganyo awak akan mamakai adaik ajaran Balando atau ajaran Singosari? Tetap pacah kaum adaik jo kaum agamo. Samantaro lakek adaik di tubuah nan samo. Iya, iya, iya. Lakek agamo itu di tubuah urang nan samo. Iya. Jadi, baa perilaku urang baradaik, itu juo perilaku urang baagamo nan sabananyo. Tapi, dek karano lah talonsuang diadu domba dek Singosari, akhirnyo manjadi anu lah sampai kini. Manjadi pakaian dari babarapo kalangan ulama, ah, tu adaik tu mah. Ah, tu agamo tu mah. Iyo. Sabananyo kan ndak buliah baitu doh. Betul. Tapi kalau nyo kecekan itu kalam ilahi namonyo, pituah agamo. Sarak namonyo. Kalau ko pituah adaik, itu baru suai nan sabananyo. Iyo, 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 iyo. Umpamonyo, limbago jalan batampuah, pituah urang cadiak pandai. Ukualah baju pado tubuah, usah tagamang dek makai. Iya, iya. Jadi, apo pun nan ka awak pakai, itu sabananyo mestinyo iyo baju awak, iyo pakaian awak. Oh. Jan dicubo-cubo lo manyaruang baju urang lain. Iya. Apolai kalau baju tu dirampok. Kalau baju tu jo kicuah-kincuang maambiaknyo tu. Tantu awak gamang mamakai ka nan rapi jadinyo. Raso ka cabiak lah baju tu, tasakuik dek ndak baju awak. Senjang raso, senjang raso yo, Mak, eh? Ah, tu ah. Itulah. Jadi, kiro-kiro tamsil, apo, pituah Mak tadi tu kalau dibaok ka arati nyato tu, pakailah nan budaya kito gitu, Mak, ya? Iyo, artinyo nan punyo awak pakai, jan barang urang. Iyo, iyo, batua, batua, batua. Kalau lah itu kan sasuai jo ayat nan turun ka Rasulullah. Ya ayyuhal mudassir, qum fa'anzir. Eh, urang nan basalimuik, jagolah. Iyo, iyo. Urang nan lalok. Ah, kini keimanan terhadap adaik dan budaya itu nan lah lalok di banyak generasi awak. Iyo, kok tega-tega jo nyo buek karuah, ndak namuah nyo manjago diri sorang. Iyo, iyo, iyo. Kadang-kadang, iyo, kadang-kadang ko, Mak, eh, lah dicubo dijagoan, awak lo disilek-i, Mak. Ya, kan itulah. Karano anggapan generasi milenial, generasi kampus sebahagian, berdebat itu untuk kalah manang. Kalau berdebat untuk kalah manang tu penelitian akademis. Betul, betul. Teori nan didapekan oleh Profesor A itu akan kalah ketiko Profesor B mandapekan sebuah teori baru. Iyo, iyo, iyo. Kalau itu, iyo batua tu. Tapi kalau soal adaik, indak. Cari nan hakikinyo. Cari nan hakiki, Mak, ya. Amak pun kan alun tantu lo batua lai ko tu. Iyo, iyo. Dek karano di amak kan kaji bapaguruan, ya. Ndak lo ado punyo referensi buku tu. Nah, jadi kan iko sangat penting awak pahami. Tapi ado dalil di situ nan paling hebat tu. Dalil akli, nakli namonyo. Nakli. Iya, dalil nakal, kecek urang. Dalil akal. Iya, iya, iya. Batua. Iyolah, Mak, untuk itulah makonyo, Mak. Dek karano banyak cek Mak tadi nan kabua, kemudian aia ko lah banyak nan karuah, Mak, eh. Nah, mangkonyo kami mancubo malalui Parompek ko, Mak, mancubo kito manyauak dari ulu kan gitu, ah. Mudah-mudahan, mudah-mudahan dapek nan janiah, kemudian bisa dipakai untuk kehidupan kito. Nah, iyolah, Mak. Di lah minggu katigo kini kito di acara Patatah Patitih Alam Minangkabau ko, Mak. Nampaknyo yo makin lamo makin, yo, seperti diskusi tadi siang tadi, Mak, eh. Adaik ko nampaknyo makin digali, makin dalam, ndak, Mak? Kan baitu, ah. Mestinyo, iyo. Ah, kan baitu. Makin dikakeh, makin dalam, atau bahaso lainnyo, kalilah ka urek tunggang, nak basobok pucuak nan bulek. Atau dilalah ka pucuak bulek tu, nak basobok urek tunggang. Iyo, iyo. Kalau ndak, bilo awak kawan dapek? Batua bana, batua, Mak. Kadang-kadang kan, carito adaik ko, dek, kalau istilah kampus kan paradok. Masa dilalah ka pucuak bulek, basobok urek tunggang. Iyo, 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 iyo. Di ma sabuangnyo ya, Mak, ya? Nan pucuak di ateh ko, nan urek paliang bawah ya, Mak. Ah, tapi itu lo lah kalabiahan Minangkabau ko, ndak, Mak, ya? Ah, ma kato urang, nan lahia manunjukkan nan batin je, Mak. Ah. Iyo, sababnyo memang ado nan tasuruak di situ. Iyo, bana. Memang ado nan tasuruak jo nan tasambunyi. Jadi, memang tingkat kearifan manusia atau guru-guru tu memang harus diuji jo logikanyo sandiri tu, ah. Nyo maraso-rasoan dirinyo, awak rasok-rasok tapi kain awak. Betul. Alah sampai di ma kiro-kiro paham awak ko nah tu. Jadi, molah, Mak, manyambuang perbincangan atau rundiangan kito pakan nan lalu, Mak, eh. Kan ado nan alun tajawek. Jadi, banyak tantang baralek kalau ndak salah, ya, Mak, ya. Nah, kini ko kito cubo mangkek jo topik adaik diisi, limbago dituang, kan tu, Mak, ya. Iya, iya. Namun, sabalun barangkek ka isi hakikatnyo, Mak, mungkin ado baiaknyo Mak jalehkan. Ado duo kato di situ bacaliak, adaik jo limbago. Manga tibo di adaik dikatokan diisi, limbago dituang. Nah, apo bana nan adaik ko, dan apo pulo limbagonyo, Mak? Baa kok adaik nan diisi, limbago dituang? Ah, tu, Mak, ah. Ah, kalau bisa, ado patatah-patitihnyo ndak, Mak? Sabalun, ka kecek Mak dulu, eh. Iya, iya, itulah lah duduak sakali kaji. Nyo harus awak caliak dahulu, mukasuiknyo, pambandiangnyo kato lain dari bisa awak caliak jo banagari. Banagari, ya. Ya, bana namo lain dari mufakat, akhirnyo namo kata mufakat itu sendiri, konten terakhirnyo adalah zat Allah Ta'ala. Itu bana namonyo. Sabab kamanakan barajo ka mamak, mamak barajo ka pangulu, pangulu barajo ka mufakat, mufakat barajo ka nan bana. Kato bana dalam kajian adaik Minangkabau itu setelah di sah jo batalnyo tu lafaznya ulama tu. Tu kato bana tu. Dek karano nan barajo kato mupakaik, nan bana kato saiyo. Sudah tu ado gari. Gari itu adalah belanggu. Jadi, kalau awak ka tingga di nagari, walaupun banyak pidato para KDH, ya, KDH, kalau buliah awak mamakai itu istilah sabanta, kepala daerah, ya. Oh, betul. Itu nyo kan babaliak ka nagari ni. Iya, iya, iya. Sabananyo indak babaliak banagari. Baa nan bana tadi, baa nan gari tadi. Gari itu adalah belanggu. Belanggu tu dibuek dek niniak mamak, baiak manuruik belanggu aslinyo ado namonyo adaik sabana adaik tu Al-Quran. Tu belanggu awak tu. Belanggu, Mak, ya. Sudah tu ado belanggu nan kaduo tentang untuak caro-caro di Minangkabau ko ado adaik sabatang panjang. Sudah tu belanggu awak, belanggu nan katigo tu ado namonyo adaik salingka nagari. Jadi, apo pun nan kito karajoan dalam nagari, baiak sajak dari rumah tanggo, itu harus masuak ka dalam belanggu nan kito buek tadi. Baiak belanggu adaik salingka nagari, baiak belanggu adaik sabatang panjang, baiak belanggu adaik nan sabana adaik, nan intinyo adalah Al-Quran. Manyambuang pambicaraan awak pakan nan talapeh, karano ado dunsanak awak batanyo, kanapo sampai bajapuik-japuik di Piaman pakai uang ilang, uang sagalo macam. Kan bitu. Ah, tu nyo, Mak. Itu nan terakhir. Kalau lai satonyo mandanga kini, sia dunsanak awak tadi tu, lai bacatat namonyo tu. Kalau ndak salah tu, apo mah, Bujang Takuruang. Ah, kan, Bujang Takuruang. Ah, betul. Amak mandapekan itu dulu jo bantuak itu. Kutiko amak baguru tahun 70-an, ka Pasa Usang, dakek kadai buah tu, daerahnyo Kuliek tu. Tu amak heran. Herannyo bitu. Salalu sajo asah di Pariaman tu ada uang caputan, ada uang ilang, ada uang selo, ada uang, pokoknyo banyak macam uangnyo. Sangkonyo urang gaek manyabuik, namonyo Amaik Josen. Guru amak di Pasa Usang tu, nyo urang Salisian tu. Iya. Kecek baliau, sabananyo uang ilang nan balaku kini ko, Yuang. Ikolah panabuih ko mah. Panabuih karano nan parampuan itu, urang nan dipinang itu ndak elok lai. Itu maso dahulu. Iya, iya, iya. Malah ado disinyalir mangko ndak gadih parampuan ko lai itu, malah ado isu-isu, cuma pambuktiannyo kan sulik awak tu. Isu-isunyo mamaknyo nan baulah gitu. Nah, niscaya kato akal, ya, niscaya kato akal nan labiah 15 urang kiramaik di Pariaman, kok ndak mamacik Al-Quran tantang pinang maminang? Kok ndak nyo duduakan ka adaik sabana adaik? Itu mambuek mamak gelisah, tamasuak ado salah surang di Taman Budaya, namo gala baliau Bagindo Fahmi, wek urang Piaman. Ado namonyo BHR Tanjuang, almarhum, ado namonyo Khairul Harun. Mambuek kami-kami ko gelisah. Gelisahnyo, ndak ado pandang bulu kalau di Pariaman, hanyo tetap pakai uang japutan atau uang ilang, uang sagalo macam tadi. Walaupun sebahagian daerah ado nan bisa dinegosiasikan, ya. Sebahagian daerah tu nyo. Iya, iya. Tapi banyak daerah nan ndak bisa negosiasi. Dek Bagindo Fahmi, jo Khairul Harun, jo kawan-kawan tadi di tahun 67 tu baliau teliti tu. Manuruik adaik sabatang panjang, pai maminang itu siriah duo kabek. Manuruik adaik Al-Quran, maminang itu dari rumah laki-laki ka rumah padusi. Karano khitbah bahaso Arabnya. Ndak ado hadis di situ doh. Iya, iya. Kalau toh ado hadis, itu pun alun sahih lai. Kanapo ndak sahih? Karano ketika Rasulullah lah dipakai jadi anak galeh dek Siti Khadijah, untuak mambawa galehnyo kama-kama, pai galeh babelok, akhirnyo Siti Khadijah dengan perilaku Muhammad yang kudian tu manjadi nabi, itu kanai atinyo. Akhirnyo nyo utuslah salah seorang dek Siti Khadijah, tolong tanyoan ka baliau, Muhammad lah lai namuahnyo pulang ka rumah dia ndak? Kiro-kiro itulah bahasonyo. Iya, iya, iya. Kalau itu dianggap hadis, berarti ado duo. Nan ciek manuruik Al-Quran, khitbah bahasonyo, maminang dari rumah laki-laki ka rumah padusi. Tapi karano alun perilaku Nabi lai dek karano Siti Khadijah nan bakandak Muhammad, makonyo hadis itu dianggap alun samparono lai dek para urang-urang fikih, urang-urang paham-paham ulama kan itu. Iya, iya. Alun duduak lai. Nah, maminang di dalam adaik sabatang panjang siriah duo kabek. Baa mangko duo kabek? Karano duo kabek urang nan dipertemukan. Sakabek bakobaki ayah bundo pihak padusi, Iya, iya. sakabek bakobaki ayah bundo pihak laki-laki. Jadi kan duo kabek urang nan dipertemukan dalam ciek wadah perkawinan, tak obahnyo sarupo siriah mampertemukan duo kabek dalam carano. Kemudian, pinangnyo limo. Kanapo pinangnyo limo? Karano dikiaskan sabagai rukun Islam. Dek karano ado pituah urang gaek-gaek, aia satitiak dalam pinang, sinan bamain ikan rayo. Jadi, pinangnyo pinang manganuah namonyo, atau pinang lacak tu. Gambianyo ampek. Kanapo gambianyo ampek? Dikiaskan sabagai limbago Adam. Di limbago tu lah adaik nampaknyo tu. Nan pandang-mamandang malekaik nan barampek mambuek limbago Adam tu, batampo namonyo. Nan gambia tu batampo lo mambueknyo. Mako, di dalam adaik sabatang panjang, pai maminang tu gambianyo ampek nan panuah. Iya, iya. Dek karano dikiaskan sabagai lakek adaik tu di limbago tubuah urang nan iduik. Beko kito tambah beko, baa nan limbago ko, baa nan tuangnyo beko. Iya. Ha, tu. Tu kalau mulai-mulai nampak tu. Batua, Mak. Lah mulai manggeseh-geseh tu. Iya, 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 iya. Nah, kemudian, sadahnyo paninjau jarak namonyo. Sadah paninjau jarak. Nan sadah itu Oh, kan bab salah gaca tu, bapadek ka tutuik sapuran atau salapah dah. Iya. Bapadek rancak-rancak. Setelah sadah ko dipadek rancak-rancak, itu kan ketika orang pai maminang, nan maminang tu kan ndak buliah mamak kanduang, ndak buliah ayah kanduang bantuak kini tu. Walau kini antah di masalahnyo, antah sia nan mamulai, ndak tahu amak tu. Jadi ayah tu lah pai maminang kini. Jadi mamak kanduang indak aja doh, Mak? Ndak buliah doh. Itu mangko tampuak siriah tu bapapek, nan duo kabek tadi, tampuak siriah bapapek tu. Kanapo bapapek tampuak siriah? Karano urang nan pai maminang itu dipapek jo parundiangan turun janjang. Oh, baik. Iko kandak urang beko angku, inggo iko awak nyo, wah. Kalau iko tanyo urang, iko pambari di awak, ah. Iya, jadi iya, ado inggo jo piteh, unjuak jo lapeh, urang ka pai maminang tatkalanyo turun dari rumah laki-laki ka rumah padusi. Kan amak tahu dari gaek amak-amak Josen dari Salisian, iya, dahulu pun maminang itu dari rumah laki-laki ka rumah padusi di Pariaman. Lah, ya, ya. Setelah tibo di tampek urang padusi, pihak laki-laki ko, kebetulan kecek Bagindo Fahmi itu kajadiannyo 61 di Sunua. Tapi nyo ndak namuah mangecek lokasinyo ka Mak. Nah, tahun 61 di Sunua, maminanglah laki-laki ka rumah padusi. Tibo di rumah nan padusi, tantu urang bapidato siriah. Iya. Awak mambuka pambawaan setelah izin, kalau jauah kan diagiah urang aia kini, diagiah urang nasi. Elok barundiang sudah makan, kan itu bahasonyo kini. Betul. Dan itu ndak lo salah dalam adaik. Tapi memang, tapi itu memang ado ajaran waktu itu, Mak? Ado. Nyo kan adaik tamu bapabasoan ko kan penting bana ko. Ya, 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 ya. Nah, setelah tibo di rumah nan padusi, urang lah maanta siriah, lah minta izin pangka tuo nan ka barundiang di awak ko. Ya. Antalah keleh, biasonyo kalau istilah urang kini anak gawang tu. Artinyo anak-anak bujang nan alun babini. Ya, itu nan pai maantaan siriah tu ka tampek si pangka. Setelah siriah ko diangkek, dek urang malapeh awak, nyo angkek carano ko saketek mah. Tibo di situ, di tampek nan ka dilatakan tu, nyo ambiak lo baliak, nyo angkek lo baliak. Setelah urang bapidato, artinyo ujuang pidatonyo beko, aluran badan diri kami lah bulek mangko digiliang, kiro-kiro baitu ya. Iya, iya, iya. Kalau awak manyabuik patatah patitih tadi, iya. Aluran badan diri kami lah bulek mangko digiliang, lah pipiah mangko dilayangan, kami dilapeh niniak mamak. Sarato angku jo pangulu, lampisan ayah jo bundo. Sajak satapak turun tanggo, mulo salangkah dari jumah, manampuah jalan nan pasa, dalam janji kami lah tibo. Sadang tananang bana datang, dicaliak kapado barih adaik, satibo kami di siko ko mah. Palak lah baparanginan, panek lah baparantian. Siriah, rokok sabatang lah diisok, dicaliak kapado barih adaik. Ko mah, lah sudah lo minum jo makan. Makan lah tibo di nan kanyang, minum lah tibo di nan sajuak. Baa tu nyo lai kini, dek kami nan sabunuang lalu satampuah suruik, takana buek nan diganggam, kato sapatah kami bao. Iya. Kan itu, ibarat kato nak batimbang, tangih taisak angku pucuak, angku manaruah bungo kambang, kami baniaik nak manjuluak. Ya, ya. Nak asah siang bak ari, nak nyato tarang bak bulan. Kamanakan angku si Andam Dewi jo Sutan Mangkudun kito patunangkan. Kan itu? Iyo, iyo. Ah, lah mati lo lampu tampek amak. Lai nampak jo amak lai ko? Lai, Mak. Ah, lai. Ah? Lai, Mak, lai. Alhamdulillah. Ah, jadi setelah itu, kan ditikam urang baliak beko tu. Limbo ko siriah nan ka tangah, siriah nak mintak dicabiak, pinang nak mintak digatok, kan bana baitu kato angku. Yep. Sabananyo. Iya. Insya Allah, di kami silang nan bapangka, siriah kami cabiak, pinang kami gatok. Iya. Itu parundiangan dari si pangka. Setelah pinang siriah dicabiak, pinang digatok ko, dipareso siriah lai duo kabek. Iya, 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 iya. Dipareso pinang lai limo nan panuah. Dipareso gambia lai ampek. Ya. Diparesolah sadah tadi. Ruponyo sadah ko setelah dibukak kapurannyo ratak malenggok sadah ko. Itu tando ndak gadih nan padusi lai, itu mangko banamo sadah tu paninjau jarak. Ah, sabanta, Mak. Sabanta, Mak. Ah, sadah tadi tu, Mak, itu tu memang basangajoan baratakan itu, Mak, dari nan mantan ko. Atau baa tu, Mak? Apo, ndak, kan adaik dunia juo maju ado. Iyo, ndak jan-jan beko di parjalanan umpamonyo, ha, dek bajalan jauah ko, Mak, eh, nan sadah ko umpamonyo awalnyo utuah, ah, tau-tau ratak saketek lai, ndak masalah ko tu, Mak. Iyo, nyo, itu yang terjadi itu. Nan terjadi di Sunu tahun 61 tu ko barito dari Bagindo Fahmi tadi. Iyo. Ruponyo sadah ko ratak. Barulaklah parundiangan ko kareh ka indak jadi, karano nan padusi dianggap indak gadih lai. Iyo, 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 iyo. Ah, setelah urang pihak laki-laki turun sampai ka halaman, ndak bara jauah dari batang bacang gadang, bakecek Bagindo Fahmi ka amak dulu, mangajalah niniak mamaknyo dari ateh rumah. Tunggu sabanta, Ngku. Niniak mamak nan padusi, Mak, ya? Pokoknyo, ah? Niniak mamak nan padusi ko? Mak laki-laki. Oh, nan laki. Laki-laki. Iya, iya, iya. Iya. Mangajalah turun, nantian sabanta, Ngku. Ah, kini baa caro lai, lah takah iko kondisi, ah. Iya. Nyo, nan si pihak padusi, nan manantian tamu tadi tu nyo maraso malu. Iyo, batua. Malunyo urang lah naiak barombongan ka ateh rumah pai mamutuih etongan, kini indak jadi. Iyo, iyo. Akhirnyo tu maraso malu. Iyo, iyo, iyo. Ah, dek lantaran itulah nyo kaja dek mamaknyo ka bawah. Kato Bagindo Fahmi ka amak, bara nek e angku, asa lai namuah pulang ka rumah kamanakannyo agak ka samo tajun jo aia basuah. Ah, batabuihlah sadah ratak tu wakatu itu salapah ringgik ameh. Ah, itulah nan tahu amak. Jadi, iyo, iyo, nan sabananyo secara hakikat, kajian Angku Saliah jo kajian Syekh Burhanuddin tidak akan mungkin orang Pariaman memperbuat itu kalau ndak menjalankan syariat agamo. Manuruik agamo, laki-laki ka rumah padusi. Itulah acok juo amak bincang, kanapo laki-laki ka rumah padusi? Karano nan tahu anaknyo baranti sambayang kan induaknyo nyo. Betul. Sebaik-baik perempuan nikah itu kan sadang barasiah dari haidnya. Iya. Itu nan paliang elok untuak nyo manarimo penyerahan dari ayah, ijab jo kabul itu. Ah, itulah kiro-kiro karano sadah ko ratak, akhirnyo muncullah. Sampai hari ini berlanjutlah uang japutan-japutan itu. Di dalam adaik sabatang panjang, nan japutan ndak ado doh. Nan japutan dalam adaik sabatang panjang, hanyo japuik sacaro adaik. Di ma adonyo dulu uang, uang ko ndak ado doh. Amak se di tahun 60, di tahun bara ko 59, iya, paralu awak, oh, sapuncak tombak duo buah, duo batang disuruah induak pai cari ka pasa, sapuncak tombak lah. Itu babaua talua ayam ampek doh, barter jo amak baru tahun 59 tu ah. Pak, Pak, ko ado talua ayam ampek, ambo paralu sapuncak tombak disuruah amak, balabiah kurang ko. Tambah se bisuak ciek lai talua ayam, dapek sapuncak tombak duo batang. Iya. Jadi indak persoalan pitih samaso itu doh. Sadang balanjo se awak baru masih tuka-manuka baru kan. Masih barter baru sabagian. Malah, walaupun tahun 60 itu lah ado dicetak uang RIS ya. Uang Republik Indonesia Serikat, walaupun nan mencetaknyo siapo tu? Si Usman Kagami tu. Nan punyo percetakan di Jalan Perak tu. Ah, tapi ketika itu alun bitu lai. Jadi di ma adonyo tolong ketika laki-laki lah etong alah putuih, nan padusi nak kini baralek, laki-laki alun. Itu umpamonyo. Pihak padusi lah nak baralek capek, dek etong alah putuih, hari lah batakuak. Ah, nan pihak laki-laki alun karano padinyo alun masak. Iya, ah, iya. Itulah nan dibantu dek perempuan. Kalau sekadar alasannyo padinyo, ambo anta bareh 200. Iya. Jadi ndak ado uang tolong-tolong saisuak ko, hanyo tolong jo bareh. Ambo antalah karambia gak 200 ko mai, bareh lo gak 200, bareh puluah gak 50. Itu nan ado nan basobok di amak dalam parjalanan amak. Nan uang-uang japutan ko tolong balanjo dapua tu lah kudian. Setelah berkembangnyo persoalan itu, nan ado tolong dapua, ndak tolong balanjo dapua doh. Tolong dapua. Tolong dapua. Ah, kalau kayo awak, kalau nan laki-laki nak capek baralek, padusinyo, padinyo ndak masak lo. Ayo laki-laki lah magiah padusi bareh, gak 300, gak 200 lah, tu. Jadi, itu nan ado dalam adaik sabatang panjang nan basobok ni. Alun ado tentang japutan. Tapi kalau japutan-japutan tu memang Nan marapulai atau urang sumando di Minangkabau tu harus bajapuik sacaro adaik. Bukan japuik jo pitih maso lalu. Itu warih nan Amak tarimo tu. Iya, iya, iya. Japuik jo sacaro adaik, Mak, ya? Iya. Japuik sacaro adaik. Nah, iyolah. Iyolah, sahabat budaya, sanak sudaro di mano sajo barado, baiak nan ado di kampuang, baitu pulo nan ado di rantau. Nah, malam kini ko, kito lah samo Mak Katik. Topik gadang kito tadi kan adaik diisi limbago dituang. Nah, kan baitu. Tapi dikerucutkan dek beliau, dalam pembicaraan beliau, nah, ka arah perkawinan Minang maminang, ya nak, Pinang maminang. Nah, Mak, tertarik pulo ambo nan tadi tu, Mak. Soal maminang tadi, Mak. Ya. Kan utus apo, maminang ko ndak langsung mamak kanduang doh, kan gitu. Ndak, ndak buliah. Ndak buliah mamak kanduang tu, nak. Nah, ndak buliah, ndak dipabuek-buek urang tu. Ya. Oke lah, kalau ayah ndak buliah atau ndak masuak di maminang, masuak di aka, Mak. Karano di adaik Minang tu, anak ko panguasaannyo bukan ayah, sabananyo kan gitu, tapi mamak, kan tu, Mak, ya. Nan, Iyo nyo bitu. Kalau nan pai maminang tu, di dalam, amak kan marasoan dek karano lah di tahun 60 lah acok jadi anak gawang kan. Iya, iya. Lah acok pai-pai, ya. Iya. Nan pai maminang tu unsur mamak, iyo. Unsur mamak, ya. Iyo, tapi bukan mamak kanduang. Iya. Unsur ayah, iyo, tapi bukan ayah kanduang. Nah, tu apo di situ? Unsur bako, iyo lo. Iya. Apo rasio di situ tu, Mak? Aku nan ka batanyo, Mak. Baa kok ndak mamak kanduang, Pak? Padahal kan nan batangguang jawab ka anak ko mamak kanduang ko. Ha, baa kok ndak mamak kanduang tu? Tapi kan urang nan bapakirim paturuti tu kan ndak picayo ka urang lain. Namonyo awak saino samalu, tuah ka samo dicari, samalu ka samo dijapuik. Iya. Ndak picayo awak ka tetangga awak lai. Ndak picayo awak ka dunsanak, kok harus awak turuti lo pai maminang. Oh, baitu ya. Nah, ambo sangko kok itu tadi, Mak. Kalau paturun lansuang tu, kok tajadi model nan Mak caritoan di awal tadi. Kok ado beko nan ratak, kok ado nan aib, nan sagalo macam. Nah, kan lansuang kanai, kan lansuang kanai. Tapi kalau umpamonyo lai utusannyo, nah, utusan tu kan ndak lo maraso malu, malu lansuang bana, dek ndak kanduang dinyo doh, kan gitu. Nan mamak lai ndak pai, ndak lo maraso malu doh. Ha, kan bitu, Mak. Ado ndak rasio tu kiro, Mak? Arati, nah, nyo memang guno kuih palantang cari. Tando awak banagari tu adaik iduik tolong-manolong, pusako jawek-bajawek. Iya. Jadi, nan tolong-manolong tu katiko awak ditolong urang untuak maminang. Awak mamak di dalam kaum awak ko bisuak akan manolong urang lo pai maminang. Oh, baik. Nyo di ujuang katibo, di awak katibo kan itu. Bajulo-julo ya, Mak, ya? Banduan nan badiguih. Ha? Bajulo-julo ya, Mak, ya? Macam julo-julo kalau kecil kan. Iya, iya, iya. Di banduan nan badiguih, di atok nan bagisia, di alaman nan salalu. Iya. Tandonyo urang badunsanak, gitu. Baitu ya, Mak, ya. Nah, ya. Kini, Mak, soal apo, Mak? Ambo danga-danga, iko danga-danga paralu didudukan ko. Aratinyo, maminang ciek, sudah tu jak kabua ciek. Kan nikah ciek dah, Mak, ya? Iya. Nah. Iya. Di adaik, sabanta, Mak. Ado telepon nan masuak ko, Mak. Kito cubo tarimo, Mak, ya. Iya, tarimo. Kito tarimo telepon di 0811 6609 240. Ko nyo yang bagabuang. Halo, assalamualaikum, Mak. Halo, assalamualaikum. Oh, Mak. Waalaikumsalam. Ya, jo sia ambo ko? Ambo dek kecek Amak tadi tu. Sabanta, sabanta, Pak. Jo sia ko? Jo sia? Halo, halo, jo sia ko? Yo, kecek Amak. Halo, ndak, sabanta dulu, jo sia ambo kami ko? Yang masuak sia? Bilo paralu ko ambo sansaro kini juo yo, Mak. Halo, halo. Jo sia, halo. Jo sia kami ko? Yo, Ramli. Oh, Pak Ramli. Ya, nyo Mamak paralu tahu lo ko mah. Beko ndak balamaik jawabnyo, Mak, ya? Kan ayo, gitu. Cubo lah, Mak, mangecek jo Mamak tu sabanta, Ji. Agiah. Taruih. Mak. Yo. Mamak. Yo. Awoi. Kecek Mamak tadi tu, mako ambo pencet HP ambo, tasingguang ambo nyo. Ayo, batua kecek Amak tu. Tasingguang kana, tasingguang kana. Alah, waktu dahulu yo paralu awaknyo. Alah tuo ai, campakan lai. Ndak ado nan tahu sia doh, Mak. Iya, iya, iya. Ndak ado nan tahu sia doh. Ndak, tadi Amak, tadi diklarifikasi lu, Pak Ramli. Tadi Mak Katik batanyo tasingguang mukasuik itu ko tasingguang di nan elok ko atau tasingguang ati, baa carito ko? Tasingguang atinyo, buek ndak elok doh. Mukasuiknyo? Ni campan awak. Ndak, tapi tadi bana bagai cek Pak Ramli. Iyo, anak-anak kan nak manyapo ini doh. Itu, iyolah. Ndak ado ciek doh. Oke, oke, oke. Dari A sampai Z. Di ma Pak Ramli ko? Ambo di Kayu Kalek. Kayu Kalek. Weh. Ya. Oh, lah bakawan jo Christine Hakim kini mah, ya? Hah? Lah bakawan jo Christine Hakim. Iyo, itulah nasib ambo. Kini sabatang diri dah inyo. Iyolah. Jadi yang ka di Anak kini ko jo sia mangecek ko? Jo Mak Katik. Oh, Mak Katik, ya. Mak Katik kasian, ya. Ambo sansaro iduik sabatang diri, ya. Jadilah. Jadi nan ka ditanyo apo ko, Pak Ramli? Iyo, yang ka ditanyo takaik itu nah lah kecek mamak tadi tu. Ayo sansaro awaknyo gue, anak se ndak tahu jo awak lai doh. Ya, ya, ya. Dikekahan, dipangahan, baralek se pajuaran satang lu. Jadilah. Oke, Pak Ramli. Ya, ya, terima kasih banyak kecek ka mamak tadi, ya. Yo, Pak Ramli. Nasib ambo sansaro. Oke, Mak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tu, Mak. Lah, tak ada. Memang iko agak dilematis kini, ya, Aditya. Awak tu, Mak. Awak ndak tahu. Samanta, Mak. Ado yang, samanta, Mak, awak gabuang jo nan kaduo, Mak. Jadi, jadi, tarimolah. Ayo, kon, ko dari sia ko, Mak? Cubo tarimo. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dari Rang Mudo, Mak. Dari Rang Mudo, Mak. Ko menarik ko. Rang Mudo mananyo, Mak. Langsuanglah ka Mak, Dira. Iyo, ndak baa doh, Mak. Iyo, dek ambo yang baru-baru baraja lah, Mak. Tentang pepatah tujuh ni, Mak. Ambo batanyo ka Mamak. Baa pandapek Mamak tentang budaya adat Minangkabau ko, sasuai ndak samo pepatah tujuh yang dibahas di Mak Otiah kini? Apo tu, Tiah? Yang ma tu? Yang Utiah bahas kini ko pepatah tujuhnyo. Oh, adaik. Limbago samo, adaik samo adaik diisi, limbago dituang. Limbago samo kito tuang. Ya. Di zaman kini, baa raso dek Mamak, lai cocok samo pepatah tujuh yang dibahas di Mak Otiah kini? Oke. Itu sajo, Dira. Itu sajo lah, Tiah. Jadi. Makasih. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Itulah, Mak, lah duo telepon, Mak. Pak Ramli. Ya. Lah mambuek keluhan-keluhannyo. Ya. Itu manuruik Amak, keluhan baliau tu alun bara lai. Alun bara lai, Mak, ya? Alun. Labiah padiah batangih Amak lai kalau Amak pikia-pikia. Iyo, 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 iyo. Baa pulo carito. Tapi bukan persoalan bakaluarga. Tangih Amak tu, nan Amak pikia tu persoalan budaya tadi. Iyo, iyo, iyo. Pernah ndak Aditya pai ka Batusangka? Lai, Mak. Acok. Ya. Lai. Lai. Di Cubadak itu tagak panti jompo. Lah gaek urang basuku masuak panti jompo. Kecek Pak Ramli tadi, anak se ndak macuahan lai. Iyo, iyo, iyo. Kini lah gaek induak masuak panti jompo. Apakah paralu juo baradaik ko lai? Atau pamarintahan awak, kepala daerah ndak bisa marumuskan lai ko? Nah, iyo, ko iyo, urang basuku masih banyak minta sidakah kini tu. Kalau keluhan Pak Ramli tadi awak iriangan, masih banyak urang basuku minta sidakah. Iyo, iyo. Apo lai di lampu-lampu merah. Iyo, iyo, iyo. Apo nan kurang? Kalau nyo basuku, dalam logika kebudayaan, pasti urang ko punyo pusako tinggi. Iyo, batua. Kalau nyo punyo pusako tinggi, indak ka mungkin iduiknyo indak terabaikan kutiko nyo lah gaek. Iyo, iyo. Itu satu. Nan kaduo pertanyaannyo, lai pas urang ko beragama? Apokoh sakadar KTP se agamanyo? Kenapo iduiknyo dikucilkan anak? Baa anak salamo ko caro mandidik? Apakah mandidik anak ko hanyo jo finansial? Jo pitih sajo? Paralu baralek ko ah. Sarupo Pak Ramli tadi kan ibo awak tu, Pak Azwar Anas tu tibonyo minantu. Iyo, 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 iyo. Apakah mandidik anak ko hanyo jo pitih? Iko tangah petik ari kini, Aditya. Bana, bana. Begitu kacaunyo pola pendidikan Minangkabau, sainggonyo nan labiah hebat tu ado ciek manuruik Amak. Kutiko anak gadih ndak pandai mamasak. Ah, tu iyo ndak ciek duo ni, Mak. Iyo, lamak lo jaweknyo dinyo. Iyo, iyo, iyo. Cari supo mantu bisuak Mak Katik, cek. Iyo, catering banyak je, Mak. Iyo, cubo bayangkan. Rasulullah hadir ke muka bumi diutus Tuhan sebagai khalifah, itu memperbaiki akhlak dan budi pekerti, memerdekakan budak. Samantaro dek anak-anak gadih kini kanyo tambah budak untuak pambuek goreng taluanyo. Cubo bayangkan nyo lawan kodratnyo sabagai urang bariman, hanyo ingin pakai pambantu iduiknyo. Cubo bayangkan, salah ndak pola pikir ibu-ibu nan maaja kini? Semestinyo urang padusi ko labiah banyak bersalawat ka Nabi. Lantaran baliaulah urang padusi ko disanjuang, dianjuang tinggi, diamba gadang. Baruntuang tibo di Minangkabau, batambah lai, ditambah salampih lai bundo kanduang namonyo. Mestinyo kan labiah bersyukur urang perempuan. Iyo, betul. Kenapo nyo bapola pikir kini ndak pandai masak, tambah tu pambantu kok duo suak, Mak? Kama logika pikir ko, Amak agak tanda petik dek Amak jadinyo. Iyo, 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 iyo. Apakah nilai bantuak ko pendidikan rumah tangga hari ini? Nyo tambah budak. Budak-budak nan kini se lah nampak tu. Roknyo suntiang gadang nyo lakekan. Kain kodeknyo 3 meter ka muko. Panjang pado badannyo, kutiko dikambangan di kursi laweh tu, bantuak burak ka tabang. Iyo, iyo, iyo. Itu anak daro ari kini tu. Kalau pai nyo ka dalam kamar mandi, tasasak buang aia tu, datang babu baduo paangkek roknyo tu mah. Apakah iko kehidupan modern tu nan harus awak pertahankan? Ko kan tanda petik sudah awak jadinyo. Iyo, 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 betul. Apalagi kalau awak balik. Padahal dulu tu lah diatur sarancak-rancaknyo ya, Mak, ya. Kok pakaiannyo ko baa, ya, Mak? Berpakaian tu lah diatur sarancak-rancaknyo. Iyo, iyo, iyo. Kini baliak ka kampuang Amak, ka Tanah Datar. Tagak panti jompo di Cubadak. Apakah demikian parahnyo kito di luak Tanah Datar baradaik ari ini? Mungkin didengar oleh ado surang baduo para pamikir urang Tanah Datar nan mandanga awak kini ko. Apakah demikian parahnyo kito di Tanah Datar baradaik? Kok panti jompo samakin penuh? Lah gaek induak, baiak urang koto, baiak jambak masuak panti jompo. Apakah ndak pandai baradaik lai? Ndak pandai mandidik anak lai? Apokoh memang itu pola pendidikan Minangkabau masa lalu? Seperti harus malawan anak ka induaknyo. Harus nyo antaan induaknyo ka panti jompo. Iko kan tanda petik taruih se nan awak karajoan. Iyo, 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 iyo. Awak bapikiran tu kan, caro pola di Amak bapikir kan bukan untuak pribadi Amak bacarito adaik. Betul. Tantu awak mampartahankan sabagai luak nan tuo, aianyo janiah, ikannyo jinak. Apo nan aia janiah ko? Seluruh orang di lua luhak Tanah Datar datang ka Tanah Datar, itu dapek pambarian nan rancak-rancak mah, dapek air jernih, dapek air mato aia, dapek nan sejuk, ikannyo jinak. Artinyo, urang Tanah Datar tu mudah diajak komunikasi, mudah diajak barundiang. Ah, tapi kini bah, buliah ditek, dicas, dicaliak ari Kamih ka Pasa Batusangka. Masih ado urang basuku mintak sadakah tu. Jadi, manuruik Amak, memang iko ndak karajo awak sorang doh, Dit, ya. Masih untuang RRI Pro 4 bisa manolong-nolong, walaupun ndak sadonyo urang bisa mandanga radio kini lai. Iya, betul. Alhamdulillah lah. Tarimo syukur gadang, Mak. Itulah, Mak. Awak kini ko yo. Mangkonyo, Mak, ndak lo namuah panek-paneknyo doh, asa ka manolong Aditya ko. Andeh. Asa talok lo di badan lai baru awak pakai itu taruih. Ambo itu lo, Mak. Kadang-kadang ambo maraso baa lo tu, ah. Lah itu Mak litak lah, diajak jo lai, tapi itulah. Mudah-mudahan lapeh lah, latiah jo tujuan awak, Mak, ya. Nah. Iyo, mudah-mudahan barakaik awak guguah-guguah jo di radio ko, kok untuang ado jo perubahannyo banyak saketek untuak pola-pola pendidikan masa lalu. Amin, amin, amin. Nah, babaliak ka Widira tadi, Mak. Nan ditanyokan anak mudo tadi, eh. Iko kalau tadi itu kan awak secara umum tu, Mak, ah. Ko lah nan urang mudo bana nan manyampaian keluhan ko, Mak, ah. Aratinyo awak basyukur, Mak. Masih ado anak mudo kito, ternyata ado anak mudo kito nan lai masih punyo kepekaan dan kecemasan, kegalauan ka keadaan adat Minangkabau kito zaman kini ko, Mak, ah. Beko lah kito, Ya, kalau kito baliakan ka, awak baliakan ka judul awak baliak. Ya. Nan limbago itu adalah bisa diartikan sebuah wadah atau belanggu. Ya. Kalau ka baralek bantuak ko, kalau ka makan bantuak ko, itu kan bilanggu namonyo, sabananyo. Itu nan limbago, Mak, ya. Ada aturan-aturan. Itu nan limbago, Mak, ya. Itu, iya, atau tu awak isi lai. Awak isi jo PA parangai awak. Iya, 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 iya. Kalau secara hakikatnyo, nan limbago ko kan tuangan, cetakan. Ya. Cetakan sarupo urang mambuek setarika di Sungai Pua. Ado cetakan tu dari tanah, nyo jalangan jo lilin dulunyo. Ya. Atau beko disiramnyo jo konengan. Ah, kama lo yang babelok, ka kian lo lilin pai tu mah. Ya, ya. Jadinyo mangalir baliak, pangganti cetak lilin itu nyo akan paneh kanai konengan. Nan lah dipanehan lo. Ya. Tajadilah barang baru, kan bitu? Batua. Jadi kan ado cetakan. Ado cetakan nan dibuek dek niniak mamak, nan dibuek tu limbago namonyo. Ya, ya, ya. Aturan-aturan itu limbago namonyo. Walaupun masih berdebat-debat jo kami lai, alun jo pas bana sabananyo di arti limbago. Tapi tak obahnyo seperti anggaran dasar. Yo, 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 yo. Anggaran dasar dari anggaran rumah tangga dari sebuah lembaga sosial atau apapun namonyo, awak kan harus bajalan sesuai dengan anggaran dasar tadi. Ya, ya, ya. Iya. Betul, betul. Ah, kalau keluar dari itu kan ingkar awak namanya. Ah, jadi awak harus keluar dari anggaran dasar awak. Harus menjalanan pola-pola nan disepakati dalam anggaran dasar. Ah, itulah limbagonyo. Ya, ya. Ah, diisi di awak tu, diisi jo perilaku. Lai patuah awak ka anggaran dasar atau indak? Betul. Walaupun banyak urang kini sarupo di partai nan awak danga-danga. Anggaran dasar bantuak ko, tapi nan nyo lakukan bantuak ko. Itu kan ado jo ciek-ciek. Iya, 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 iya. Ah, itulah. Iyolah, sahabat budaya, kok ado nan ka bagabuang, kito masih punyo wakatu 10 minik ka muko, ya. Nah, masih jo Mak Katik tantunyo. Nah, Mak, kini ko ambo tasintak pulo saketek, Mak, eh, mandanga persoalan apo tadi, Mak? Apo namo ko, Panti Jompo. Tapi ambo ndak ambo tujukan ka ciek nagari Mamak tu deh. Kini ko konsep Panti Jompo salah, gitu nak, jo Minangkabau, kan begitu, ah. Aratinyo, pertanyaan Mamak tadi, kalau lah ado Panti Jompo di satu daerah, ya, apakah masih ado di situ tu adaik, kan gitu, Mak, ya? Ah, bah tadi tu, ah, Betul, indikasinya. Ah, kan itu. Nah, kiro-kiro apolah nan tajadi tu, Mak? Makonyo sampai muncul yang model itu tu, Mak. Sementaro dan baa pulo ajaran Ranah Minang, sebenarnya ajaran Minangkabau jo batitih batitih, ya, Mak. Kalau persoalan mamelihara orang tuo ko, Mak. Ah, baa, Mak? Iya, kalau asa katonyo titih, ya. Titih tu kan awak jambatani baliak. Iya, betul. Hah? Iya, betul, betul, betul. Awak titih ulang tu, ah. Idup masa lalu tu awak titih ulang. Artinyo dipakai baliak. Dipakai baliak, ya. Lai ko takah itu. Nan labiah masalah tu, Aditya. Iya, Mak. Kini talapeh dari picayo atau indak, antah paham Mamak surang, ya. Kini pemurtadan itu sangat tinggi untuk Minangkabau. Suatu contoh. Ya. Malam tadi Amak di Kambang juo bicara itu. Ado namonyo, kalau dahulu maso saisuak nan gaek-gaek padusi-padusi di awak, itu rato-rato 100% baliau sunaik rasu mah. Kini ilmu baru kini dari kedokteran Eropa dan Amerika, anak gadih kini indak buliah sunaik rasu. Iya, iya. Urang awak ndak lo pernah meneliti apa efek samping dari sunaik rasu ko. Dan itu pun ndak lo dikaji baliak, kenapa sunaik rasu di awak? Kalau di awak dulu di intro, petatah-petitih ko kan lah Mak sampai jo. Awak lah terbagi duo jo bapaham. Nan ciek paham ahlu sunnah, nan ciek paham fikih. Iya, iya, iya. Kalau paham fikih, iyo nyo sunaik rasu ndak paralu nah dinyo doh. Dek karano itu beberapa pendapat ulama. Berarti kaji ulama tu ndak sampai ka Siti Hawa doh. Nyo harus wak runuik baliak ka ateh, ketika Siti Hawa tu dalam sarugo, nyo tatampuah di larangan, dikiaskan makan buah kuldi, kan baduo basalah. Iya, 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 iya. Adam jo Hawa kan sato salah, ndak salah Adam sorang tu. Iya, betul. Ndak akan mangarik daun kayu kalau ndak ado angin, kan baitu carito. Betul, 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 betul. Ah, tibo di kini ko sunaik rasu, laki-laki se sorangnyo. Siti Hawa ndak sunaik rasu lai doh. Padahal kato Christine Paukka di Amerika, gamak urang Jerman tu, sunaik rasu bagi perempuan itu akan sangat besar manfaatnya ketika nyo lah dewasa. Baa mangko nyo dewasa? Urang kalau ndak sunaik rasu, secara biologis, secara, anu, namonyo ko, libido, itu nyo lebih tinggi tu. Babarapo hari nan lalu, Amak mangecek ka apo, ka mahasiswa Amak, tolong teliti urang-urang santri nan digarap pangasuh pesantren tu lah. Tolong, aponyo ka teliti, Mak, tanyoan ka induaknyo pulang ka rumahnyo, sunaik rasu ndak anaknyo ka ketek. Baa kok manih dagiang anak-anak ketek tu dicaliak dek pangasuh pesantren. Iko kan jadi kajian andaknyo di awak kini. Iya, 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 iya. Begitu banyaknyo anak dinodai oleh pangasuh pesantren tanpa ada kajian. Nan akan dibuek tu regulasi aturan. Awak nan ndak pandai mandidik anak, aturan dibuek tu. Mestinyo kan pola pendidikan ko harus sajalan andaknyo. Jo pola asuh tadi, apakah lah benar pola pendidikan Minangkabau masa lalu? Kenapa urang Minang maso saisuak tu basunaik rasu, padusi? Baa kok kini indak? Talampau santiang awak kini atau baa? Iya, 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 iya. Itu kan mestinyo tanda tanya untuak diri awak sorang. Iya, iya, iya. Hebat awak kini apo salah? Nah, samantaro dalam pituah adaik itu babunyi tu. Maso di rahim bundo kanduang. Baniaik ibu jo bapak kok lahia anak Islam laki-laki walau anak Islam parampuan. Duo sunaik, duo paralu dikaji sunaik nan duo, bakikah, batariak abuak dikaji paralu nan duo, bapitah, basunaik rasu. Bararti kan wajib tu. Jadi, Istilahnya adaik jo agamo, adaik jo agamo lah, Mak, lah manyuruah ni, Mak, ya. Iyo, kan, tanda petik nan tadi baliak. Kaji awak lah duo jo kelompok awak, kaji fikih dengan kaji ahlu sunnah wal jamaah. Kalau di urang ahlu sunnah wal jamaah, kajinyo sampai ka Siti Hawa. Iyo paralu sunaik rasu tu. Ah, tapi kalau sekadar kaji fikih, awaknyo ndak sampai nah ka Siti Hawa doh. Ndak paralunyo kan laki-laki nan basunaiknyo. Ya, kan itu alasannya. Sunaik rasul tu kan untuak Nabi. Sunaik rasul kan itu asa katonyo. Iya, iya, iya. Hanya iko nan dipahami urang sabahagian ari. Tapi manuruik Amak, iko kan paralu dikaji oleh para doktor-doktor pangkek tigo di kedokteran itu, paralunyo mangaji sabananyo. Kalau indak disunaik rasu, anak baa libidonyo? Tes tu. Tentu harus dicaliak sampai ka situ. Kenapo manih-manih dagiang? Mudah-mudahan dalam waktu dakek ko, mahasiswa Amak nan Amak mintak tolongan tu, tolong suruik urang nan anaknyo kanai di pangasuh pasantren tu, babisiak jo mamanyo lambek-lambek. Nyo sunaik anaknyo apo indak? Iko akan jadi pedoman untuk masa depan. Iya. Nah, kini ko ambo tapo je, Mak. Terusik je jo pertanyaan Widira tadi. Baa kok kini? Apokah kok kini? Kan lah nampak sudah tu, ah. Pertanyaan Widira tu rasonyo jaweknyo lah alah basuluah matoari ko, Mak, eh. Lah bakalangan mataram banyak dah, Mak. Pertanyaan kalau menurut ambo, apakah lai tapakai jo lai adaik diisi lembago dituang ko atau ndak? Menurut ambo ndak itu lah doh. Iyo, itu batua pertanyaan tu. Tapi yang labiah jauah lai, baa kok sampai adaik ko ndak baisi, lai lembago dak batuang doh. Kan gitu. Iyo, itu realita hari ini. Iyo, itulah. Batua-batua nan banyak amak dapekan tu, memang kata adat tu lah pamanis bibir, leh. Pamanis bibir, kato adat pamanis bibir. Oke. Alo sampai baitu tajadi, Mak. Padahal kan kato adat ko banyak pidato dari, iyo, ndak, santa, Mak. Nan mamacik kato adat ko kan ni amak, Mak. Ndak urang awam doh. Baa kok sampai pamanis bibir, Alun tantu niniak mamak lai. Oh. Seluruh tambo-tambo saisuak ditulis dengan Arab Melayu. Ya, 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 ya. Berarti urang penulis-penulis Arab Melayu, niniak mamak tu jo alim ulama besar lo. Baa kok pandainyo nulih dari suok ka kida. Kan tando alimnyo tu, tando hebatnyo tu. Iya, iya. Walaupun anak awak kini ndak pandai baco Arab, tu ndak pandai lah tu. Iya, iya, iya. Nyo garik bibia awak nan nyo caliak, dek karano baraja ka Iqra kan. Iya, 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 iya. Baraja namonyo. Iya, Iqra ya. Iya, Iqra, metode Iqra. Metode Iqra. Iya, iya, iya. Malah lah dibuek lo kato salib di Iqra. Ayolah, Mak, kan nampaknyo memang carito kito ko ndak batua-batua doh, Mak. Nah, nyo banyak nan nyo mailiak, ya, pado segi, Mak, ya, nak. Mudah-mudahan. Tapi sungguah pun itu, awak hanyo, kok lai ado surang jo baduo dunsanak awak nan sato mandanga kini. Iyo. Ambo sapakaik jo Mak sampaikan di awal tadi. Kok indak bana bisa kito manyuruah atau mamaso urang untuak manggarik, Mak, eh. Minimal manjagoan. Iya. Nah, ya ayyuhal mudatsir. Nan tadi tu, Mak, ah. Wahai nan basalimuik, jagolah lai, kan itu, ah. Iya. Kok indak bana bisa, Mak, aponyo, manulaknyo untuak bakarajo, eh, untuak babuek, babuek. Minimal manganan jagolah lai, jan lalok juo lai. Nagari lah merdeko, ah. Iya. Kalau istilah urangnyo, alam lah bicara ko, ah, cek Mak, ya. Jadilah, Mak, ambo yo pingin malalamo tadi yo, Mak, ko, tapi baleh wakatu nan bateh, Mak, eh. Lah sajam pulo, insyaallah minggu di muko. Kalau mau panjang, minggu bisuak disambung. Minggu bisuak sambung, ya, Mak, ya. Iya, iya. Iyolah, Mak, tarimo kasih banyak sakali, Mak, ah. Iyo, ambo impun jari 10, Mak, eh. Itu caro tu, Mak. Iyo. Ambo takukan kalau nan satu, ampun, maaf, Mak, Mak. Iyolah, iyolah. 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 Iyolah, sahabat budaya, sanak saudaro, sampai di siko acara Patatah Patitiah kito untuk malam kini ko. Dan insyaallah akan kita sambuang di kesempatan di muko.